Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru ikayao mstahamili ngamridungao harumwa ye malaho matukufu yahanyu, wandru ikayao ngamridungao harumwa ye Radio Kazi hunu masiwani, tosa na salam nazimwendeleeni. Rihundrana ula wakati kama laanda wasumwelesheani ze habari mbali na mbali zafusha hunu masiwani, inu harumwa mpango hatru ya ukana eza zuha nda zipvi. Ba ike usiku wa leo nurandisa na mapemba, sha ngamdjuwa ukana leo mfomontsi, apvo nge ndrongo kabula, nde mana ika usiku wa leo unu randisa na kabula. Kayao ze mada mshindzi zidjo unyamiliya harumwa ze barnamaji zahatru za usiku wa leo unu, ha handani ngaridjo virilia mva husu wo omwaha wa 2020, uhisa pvanu rizambao ngondo watsindze roho. Yeba omwaha uwo ngapvo mawaziri washinde watekeleza urumwa wahao. Yo mwaha uwo upviri namnadje usoni mwa Colonel Azali Assoumani. Ngaridjo unanua ndro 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 le suala linu harumwa ze habari zatru zinu. Lakini wadjao harumwa ye mada inu uyo uyo ngaridjo nyamilo mva husu le suala lihalikianao e mwandzishi jimla wahe mouvance présidentielle bwana Ali Mliba Youssouf. Aha, tile pwa holiho ha échoué harumwa ze mission mbali na mbali yakaya rihwazo, bwana Ali Mliba Youssouf kadjashinda yatsanganya ze janibu zishangiriyao ye sirikali ya ngwandzima ya Colonel Azali Assoumani. Za bari ramba Ali Mliba Youssouf ha échoué. Ngaridjo unanua le suala linu harumwa ze point zahatru zinu. Wadjau ngaridjo virilia mva husu wo omwaha 2021. Mwaha ukayao ngorihantsiza ndrongo zindji. Mwaha ukayao ngapvo ndjwe zindji zilo ndziani harumwa omwaha unu. Yeba yentsi ngendo yafaliki harumwa ndzia ndayipvi. Yentsi ngendo yareme ndahupvi ha ukana ondo pvahanu sisi Facebook FM, ze faliki zahatru pvanu rizambao zihisa zigabili omwaha wa 21 inu rambao 2021. Ngaridjo nanua holiho ndeze enjeux zilindwao omwaha unu. Karina uziya ike karibu shiria wandru wa koko mompera, pvo ritsohandza rambe nde ma chrétiens, ha ukana wafeti, au ngwafetiyo e tarehi 25 yahe e Noeli, wabushiriye feti ndjema. Ngaridjo nanua le suala linu mwandoni. Sha kabla raredja ndjia, redja nono ba harumwa ze mada mshindzi, ngaridjo virilia mva husu ya ukana pvanu rizamba Facebook FM, ribuwe miwango yahatru, holiho nde mashuhuli pvo yakaya bulwa, nyi wandru mlo ne majilisi, nyi wandru mlo na ze twarabu, na ze ukumbi, na hena shuhuli itsoka yontsi, ye madjaliko, mtsiono ndziro mpare Ali Abdou Mkubwa harumwa ye 332 70 10, au 80 480 11 12, ngamdjo hundra windji wa maelezo. Sha raha nedja ndjia na zizima ndro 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 harumwa ze mada zinu, lazima ripviride mva husu le suala lihalikianao ne mtoto wa coronavirus, hauliho yangala na tsena yangala kabisa harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima. Hunu ye mfi yitsamba lo zioni. Ye mfi yitsamba lo zioni holiho pvanu rizambao e hawa mva husu ye mtoto wa coronavirus harumwa she isiwa sha Mwali, ye tabati ihundre yada. Ika randza rangaliye e namna e zipvimo zidiwe ka usiku wa djana hundra leo, zaidi ya wandru 70 ndo wahisa wazingarwa ne le bungu la coronavirus usiku dzima harumwa she isiwa sha Mwali. Lakini rika rizonesa pvanu ya ukana rishangaya ndro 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 e discours yaitekeleze mhuu wahe daula, yaka wanleve ze mesures, hadiwaza she isiwa sha Mwali. Karidjaishiya namna ye sirikali wadjitamka, sha mwono ye sirikali wende watsanganya ye komite yahe coronavirus sha nde ya Ndzuwani. Halani ya ukana trumbo ngutsindzo nye iho Mwali, e hawa ketsi nyangu, ngariparao hadji kuu, e wizara yadhwaminishiwa e swiha, ngariparao e muhafidhu wa she isiwa sha Mwali, ngariparao e sirikali yaho pvo mwedja, ihifadhwi o wakazi wa Mwali. Ihifadhwi wakazi wa Mwali ikayao harumwa e mashangavu rilo ndo ukana ye mndru utuhumlwa ya ukana nde yatiya e virus inu Mwali, woyi mndru ikayao halawa harumwa entsi ya Afrique du Sud. Hadja pvanu, ikao Afrique du Sud pvanu rizambao ngwaone souche ya nyumeni yahe mtoto wa coronavirus, ikayao ifosheha iho Angleterre. Ye ba nda inu, ye ba tsi nda inu, Izo za hanyu ni wizara kauladhimu mnanuliwa Wakomori ili mtowe mbalbala, ikao wanu rizambao, nusu waho wakazi wa Mwali, nusu yahao, ngwaono masula warenge madjapawa, wadjile Ngazidja wende Ndzuwani, holi hwende hawa ilo harumwa sho sha Mwali mva usuwe emtoto wa coronavirus. Ngariparao hadji kuu. Esirikali pvarengwa mesure, e wizara waho unono, karadhi mdaulipvwa bara, mdaulipvwa ndro. Bwana waziri waho unono, bibi waziri waho unono, samahani, urenge zahao anzima. E raisi wahe corona, bwana Houmed Msaidié. Itsuka mndru wa utoto arrêté za urema ndru la manda. Ha? Zahamba ukana, hena mndru tujusteze mesure zinu ngaridjo mrema, nalipve 1000 euros, nalipve dja. Na muhifadhwi wanantsi, pvanu kabla ya utsaha mapesa, na muhifadhwi wa ile twaifa. Ngarishemezao hadji kuu wa Mwali wahubiriwa holi hwende hawa ndziro yahe mtoto wa coronavirus, ivumiyao harumwa she isiwa sha Mwali ya ukana, ye tabati hundre yada, ha? Na hunu, rishanga ye discours mhwede wala subuta damu wakana, ye corona imaîtrisé harumwa isiwa sha Mwali. Pvanu inzu, wetsi mndru akandza eda afanye maandamano ya maîtrisé wa. Wane corona, wetsi mwanadamu, kangu toka umaîtrisé wadjao. Inu virus, izunguliyao ho upepvo, uzunguliyao ho mtsangani hanyu, uzunguliyao. Ha? Tsa inu pvanu rizambao hata mpaka ndapvaha inu, ridjuwa ya ukana e capacité ya ize lapitali za Mwali, zisa, zinono ba ndrondrondro ubinadamu. Apvo ngarishemezao hadji kuu, ye madhwamana mbali na mbali, warenge le suala linu, wahwi o wakazi wahe she isiwa sha Mwali. O uro uwo ngaridjo ndjia harumwa ze mada zahatru, ha handisi omva husuo, o mwaha 2020. Kayao, mwaha ikayao, ngamdjuwao, namna o mwaha wapvira, ne ze hali ndziro zarema, ka usiku wa leo unu, wananyasi wa ORTC, wakafanya micro-trottoir, wanibahatisha harumwa e place ya Uhuru. E émergence, holi wenda Ubeidi, ngono kazini kwenda uzinu ndrabo. Tsifanya interview yapvo, ishereka itsoka, yede yungula ungula, watreza wadjibe, mradi mi ngamdjuwa ezo nahamba. Sha tsionesa ukana, haulona harumwa le suala linu ukana yeba, e mawaziri Azali ya wanome harumwa e sirikali, e mawaziri 14, Azali ya wanome harumwa e sirikali yahahe. Ye mawaziri wanu waka à la hauteur yahe mission ikao ndo wanika, ngadjo subutu rambe ukana zéro. Leo, ambese wo mawaziri waili, au madirecteur waili, ndo washinda leo, walona bila ya utekeleza usoni mwa Komori, au ike wo waziri mdzima. Sha kahandza wangaliye harumwa wandru wazingiza Colonel Azali, owendji wahao, wanu wandru ikao ngwaonda mbio, wahupviye ze nafusi zahao. Wale raone ze arhami zahao, engo djole wadje leo. Mndru yarenga waziri, yalona wizara. Ngusubutu yambe ukana, mi tsina udéfendre zinu, be zinu tsi yahangu, inu ya Fatuhu, inu ya Idarusi, inu yahe famiyi ya Azali, inu ya Mtsudje. Ani, wo mndru ulo waziri, wo mndru ulo directeur, ngwazambao, zaidi ya mawaziri watsanu zinu ngo zinu, ngwazambao. Apvo ndo wamanda wao, ikayao, ezirishangaza ndo apvo ukana, emhuu wahe daula. Ngodjuo wandru wanu, ngwazambao, ngonga uhashira ukana wandru wanu, kwatsina mbanu ngwahubaliliyao. Kwatsina mbanu ngwekaya ngwaitekeleza usoni mwa ebarnamaji yahaho. Ha? Mawaziri kayao, onu, enusu yahao. Hena mndru ngono mbio, yahupviye. Raire ze famiyi zahahe. Ha? Ewandru hamanda wanu, ikayao, djana wakanda ona Sambi. Juzi wakanda ona Mamadu. Leo ngaonda onao, leo tsa inu. Wadjo hudja waridi wadjo wahuzamisa. Ewe Raisi Azali kweshele wandru wanu ukana, wanu makaziliyo. Inu ngadjo uhisa maudu. Engono leo walo harumwa yezi. Wamba ya ukana ezinu tsi yahao sha ezinu ya Mtsudje. Ezinu ya Fatu. Ezinu ya Daru. Kodjamba maudu ka ezinu hisa. Apvo wandru hamanda wao. Wotsi wandru kayo ngadjo walinda na bila leo. Mndru natsodja pvanu waziri ndopvi leo, udjo shinda hime arambiye bila yafanya harumwa wizara ikao ndo yanomiwa. Kapvatsi. Eka ndo wafanya maha mine, eka ndo wafanya maha mili, kapvatsi mndru leo udjo dja rambiye barnamaji waziri, ndopvi udjo rambiye barnamaji. Na watsodja waziri mdzima. Sha mwe ntsi mbili, yentsi inu ngendo harumwa émergence. Wanu émergence, lini kalima la kweli, lini tsi kalima la ndrabo. Wala émergence, lini tsi la hanyu, ikao Raisi Azali ha inventé kalima lambwao émergence. Émergence izo kweli mkinishiha. Wanu ukiri raisi ngena volonté ndjema. Sha hazingizwa ni madimku, hama ndo wamzingiza wanu leo wandzo wamzamise. Apvo ngeri tanabahi ya ukana. Harumwa wandru ikao wazingiza Colonel Azali. Owindji wahao, ngwaendao mbio ze nafsamu zahao. Leo kuna hundra waziri utsoka yontsi, udjo hima leo, ya défendre bina hahe ikao ndo yafanyao. Na watsodja waziri pvanu, eba nde wa ho unono, yeba nde wahe ankiba, yeba nde wahe ze habari za ndani, yeba nde waziri ndo pvi leo, ulo na bila. Sha wakentsi, ka Azali hafanya discours, wende wakati wahena mndru yo hudja, hadja utele koti, wanu raisi harongoa, ila discours upvanda mwana, ila discours ya kantsi, bahi. Umdjuma wa kapvatsi, zéro. Kapvatsi waziri ulina barnamaji. Ha? Kapvatsi waziri, tsi zamba ruka nga mawaziri, ye budget ya 2021. Watso udjuwa ye budget yamba hindri, ye budget ya 2021. Sha mpaka renge kartasi yangali, o waziri hindri. E hu ngudjo ka husaidia ndapvi harimwa ye barnamaji wandzo uibaliye pvanu. E kazi nu kweli. Oui, émergence kweli. Sha ndeka hundra madhwamana mawadilifu. Ha? Mmono leo. Imana ya ukana raisi Azali ngawe yapvo, na pvaka, ngawona opposition ilo faible. Ngarizamo nono ndo opposition Komori ngiyo faible. Kayitsi. Ha? Mmono. Randzi Abdallah ya ziya tso intervenir ni usiku. Haina mndru handjomba ndani hakantsi. Ha? Hauka mndru waye tsi ya hima. Yakauhamba ize ndao, yakausubuti, yakabila sirikali. Wa Abdallah nda yaye tsi. Wandru wadunga yapvo, waka madirecteur, Abdallah eka yao, wetsi mndru wa opposition. Sha wo mwanantsi, wanu mwanantsi wo udjo udji volonté. Sha ngodjo ona wandru waka madirecteur, wandru waka mawaziri, wandru waka vice-président, wandru waka marais. Walo dans l'opposition, kayiri o wandru waka maplanto raha nao, hena mndru andjo ndani hakantsi. Ndiyo mana raisi Azali ulo yapvo ndapvo kana, opposition pvao ngiyo faible. Kwatsina stratégie ya hutowa yapvo. Yo nde mana wakantsi yapvo. Sho wandru wa uzingiza wao, ngwadjuwao, ngwazambao. Apvo mawaziri, nusu yahao pvanu rizambao. Hena mndru, wapvo kana mi ntsurema hakuu, sheleka inu irondo djo urengwa hula. Wesa ngwazambao, e wandru hama nda wao ngwadjo upanga daula dje. Ika urengwa wandru hama nda wao uzingiza. Ha? Leo ngono waziri. Ngwamba ukana. Ha? Ka Ali Mkubwa hadja pvanu sina udjibu swala. Apvo, pvanu, yinu tsi société privée, yinu daula, kuna udjo ka mkalimani wa sirikali. Wambe ukana kutsutsaha Ali Mkubwa, kutsutsaha Ubeidi, kutsutsaha, emi hindri, kwa zinu dhwamana za sirikali, wanikiwazo. Ika zidja za yapvo, mndru démissionner, hapvehe démission yahahe. Ngarizonesa ondro nondo ya ukana. Izo kweli ntsi yinu ngedjo ubasauha. Izo kweli ntsi yinu ngedjo uka harumwa nde ze ntsi. Sha izo kweli ntsi yinu ngandzao madhwamana wanyongoha ze miyo. Ngandzo madhwamana wadjuwa izo wafanyao. Sha tsi madhwamana ikayao leo, bwana Issa Azali ngwadjo uhimiliye yapvo. Wadjo wambe wadhwa kwezi, na pvala orohoni hao. Eka Mwenyezi Mungu katsomrenga pvaha inu, ngwazamba awe mawaziri wao ngwao. Apvo ngamshemezo hadjuka ukana, omwaha wa 2020 usauhisa. Ewe, ye kufikiri ndro, ye kuangalia wandru ikayao, kudjaka ndo unao juzi waka utraverser désert, sha wadja leo, baada kahundre ndjizi, wadjo ko wandru wao eke ndjizi hisa kuna uwaona. Wandru djana wamba wetsi hindru. Wandru djana wamba ukana kwana udja uhangariye umfanye alliance. Ha? Wandru djana wakahutrawa. Hata ka wahuono. Ha? Wakaudo utsatsaye ka wahuono. Wotsi ndo wandru leo wadjo hudja wahubali projet, wotsi ndo wandru wadjo barnamaji. Sha nde kinyume wandru ika ngwadjo hudja leo wadjo wahuzamise namo. Wandru wao. Wandru ikaya kwana paro stahamili harumwa ze barnamaji zahao. Harumwa mwendo wahao. Sababu djana wambia Sambi ndrabo. Leo wadja wambia Mamadu ndrabo, maula tsudjo wambia ndrabo. Kweli wandru wanu. Ndjamba pia, baadhwi ya mawaziri ikayao. Ngedjo djo makati mdzima ha mdzima, ngaridjo mtolea daftari lahao. Kapvanu daula, kuna djo ka waziri unikwa mshahara na per diem, ikaya pvo bahi na misafara mbali na mbali. Tsa ino corona idja kamtsupashia. She mawaziri wa Komori, tsi barnamaji tsoka yontsi, sha, mndru alipvwa mshahara, yanikwe per diem, yabalele gari la sirikali ya tentente, ngapvo cortège, aya, sampanye cortège yapvire hundru adje. Apvo bahi, apvo waziri wisa yapvo. Yatre cravate nyongo usiku walo hafla, yende yakentsi usoni. Apvo bahi. Nde namna mawaziri wa Komori. Kapvatsi waziri una projet ya société. Kapvatsi waziri ufikiri maudu. Ha? Entsi inu kapvatsi shiliyo. Maha mengo mingapvi ya uhuru, yarengo uhuru, kapvatsi zabadili harumwa entsi inu. Kapvatsi ndzia za nyumeni, ze ndzia zatsengwa ni Cheki na Djohar na Taki, kapvatsi. Sha kinyume, mwangamize ze swarafa za daula, na mwangalie harumwa entsi inu. Wayo she ntsi ya Komori nde ntsi ikayao. Ha? Wo uranganya izo wananya wazifanya, wa bala no. Na mndru nadja nambiye leo, yele gari ya liswali yaka upvasha ngelo ndaho. Kalitsi, lirengwa lihuziwa iho. Au linikwa mndru Bushini iho. Lipvehwa Bushini nde lihuliziwa iho. Au mndru yadja nambiye leo le gari ya Madi Abdallah kanilo. Kalitsi. Le gari taki yaka ubaliya. Kalitsi. Ela Djohar kalitsi. Na izo ndrongoo ikao zo upvamwa hazikantsi zibakisha yapvo zika archive. Harumwa ye dunia kamili. Izo nge ndo suala maikaya wandru wantsi wandru wadjo fasira daula. Wandru watsushinda wapva maesha hawo. Na mwangalie, dai ntsini wayo she, wayo she. Kapvatsi mndru djo nambiya pvanu le gari la liswali liliyo. Engilo ndaho. Engilo mize ndali. Le gari la liswali yaka ubaliye. Awe la Djohar, awe la Ahmed Abdallah. Magari kayo, yo ladhimu yabaki yapvo, ya collectewa yapvo, eni ya hadja ndo ona. Yo magari kayo ka archive. Yo magari kayo harumwa ze ntsi mbali na mbali zenda usoni. Magari hama nda yao, yo kaya wandru wado yangaliya. Oyaona, yo hantsi ye beshela he ntsini. He ntsini wayo she, nde ntsi kayo msadjadja wa daula okaya. Kapvatsi archive harumwa entsi inu. Kapvatsi shidiyo. Ngodjo ona hata ela, ntswamine hata ela kana Sambi ya wiki dilu. Eka ilo ngilo yapvo randzi. Sa lengwa lihuziwa hale. Hata djo usa harumwa ezi, halengwa lihuziwa. Au lengwa ndo litsuzwa Bushini iho. Kamkarati betsi nde mlole daula. Apvo nge madhwamana wa Komori, wanu madjaleo, waredjeze ntsi dingoni, maha 40, yaho waka pvanu. Eli sesa ni mamecheki nda ila uyo kinyume, izidi maira hana ila. Ha? Eze ndziya nda zila wizo. Mndru yaroha pvanu 75. Eka hatsuenda hadja pvanu, kadjadjo tawa hata eze ndziya, hatsudjo ramba ke ze ndziya nda zila. Kapvatsi za badiliha. Sha mndru yadje pvanu, yadjitajirise, raere ze famiyi zahahe, yadjitajirise, raere ze arami zahe, ike ngapvo mawaziri leo wamba ukana, mimi, ezi yapvira ndjawa hina tuma, kamwendo mbiyo inu nipveze ntume nentsi marongo. E wandru hama nda wao ngodjo tsanganya ndao na umlele daula dje. Ha? Wandru kao hata ezi djo uhisa, nde ndo marene tso vuzilwa, kuna wona hata mdzima udjo baki yapvo. Ngozidjuo bwana raisi. Wandru wao ngwadjuo, ngwaonao ndao nao, ngwao ndao nao. Zinu ngozinu ngaziwaswiliyo ngozirambuo. Sha msudjuwa ngolindo ndini, wandru hama nda wanu. Ka ngapvo wana wahe ntsi inu wasoma, walona ujuzi, wadjodjuwa wendese ntsi inu. Walona ankili, utsusagiri la kaseti za 75 na 79, watsuna ndrongo wabalilwe ntsi inu. Apvo nge tsikandza niletse baba harimwa le suala kalo suala muhimu, ya ukana mwaha 2020 sa ukaza kifu. Ha? Mwaha unu, kotsina mba ndrongo wabalile harimwa entsi, ikatsi madhwamana udjihupviya ze nafusi zamo zahao, na hangaliya rawo ze arami zahao. Wala ngapvo mawaziri, kayao, rengwa ni yengao, wandru wala harimwa ezi. Motro la mtova dabu, motro la mjewiri, ngapvo wandru wadjo wamba, ya, motro la. Tsi kesto utoto, tsi kesto utova dabu, inu daula. Wanu kakapvatsi wandru wamwambiyani ya ukana, zini ngazendao na izi ngazendao ndro, kamna paro badili. Wanu kasontsi piya, ritsonda rikantsi. Rende iho ndjizi iliyo, ridjodjuwa rende, yadjo riziando, kwende ntsi yahatru. Ikale utsoba mna tsahe direction, mna tsahe, au mna tsahe, mna tsahe hazoro, tesa, mna tsahe hazini, kapvatsi mbadjo ndziya. Sha ri aminini ukana, kakapvatsi wandru wamwambiyani uka djau na tsi djau, wamwishelezizani, entsi inu kayina paro badili. Wala mimi, Ubaidi, ntsona mbiyo ntsahe waziri, au ntsahe directeur, au ntsahe raisi. Ha? Sha ni ngaranda mbiyo, nyinyi, mna ze dhwamana, mwangaliye, mrengeze. Mwentsi besheleya ye maudu. Ngarimwambiyoni limbadili. Oke ntsi inu ngeladhimu ibadili nge dingozi. Kena ukira ndzi wala hata na pvanu. Wandru watsoka ndawala, ishe kurinda shinu. Nde kabida wahe, yahe marenda nayi. Lewali mkubwa yarohe, anike Ubeidi. Ubeidi yarohe, anike ola. Aye, walo pasizeana. Esendika ndiyo, walo pasizeana. Na hunu mara nyangu waensho harimwa tabu, harimwa midji mbali na mbali. Mashababi wakantsi harimwa miveri. Owendji waho wa mashababi, wafariki harimwa ze bahari za hwenda Europa. Ha? Na mtsude mwangalie harimwa bahari ya Maore iyo, ridzihi wananyasi wangapvi, wafariki harimwa bahari iyo. Ha utotawe maesha mayi yalo harimwa ntsi inu. Ha? Wanazidjana, mashababi, wandruwashe, wana wa maha 3, wana wa maha 2, wana wa maha 5, hata wana wa mezi 3, wana mezi 4, ngwafao harimwa ze bahari za Maore izo. Ha utsonde watsahe maesha mema. Uzuzo ntsi pia, he maesha mayi, kaya we ntsi inu. Eka watsoka sorofa ndjema. Tsuka ngasi harimwa maesha mema, ntsi ya amani, ntsi idjisao, ntsi ikayao, yani, si uka karibu ndrondrondro. Ntsi ikayao hena mndru handze mwananya. Sha, hena mndru ngutrao he maesha mayi yalo harumwa entsi inu. He maesha madziro yalo harumwa entsi inu. Ho mapvo dhwamana ulo harumwa entsi inu. Apvo nge samahani katile tsari mwele suala ilo, sha lika suala muhimu. Hawende harumwa le suala ilo wilo wilo, sha ndo onesa ukana ye mwandzishi jimla wahe mouvance présidentielle, bwana Ali Mliba Youssouf, ha échoué harumwa eze mission ikao ndizo yarihwazo. Kamwandza mangale randzi pvala hata na pvanu kuna udjua, esha tsanganya ye mouvance hindri. Ngwadjo hamba ukana ritsanganyiha, heze fikira zahe muhe daula, ritsanganyiha. Sha kuna wona pacte, kuna wona statut, kuna wona mbanu, kuna wona hata règlement, ilo na ye mouvance inu. Ngono parti zindji zidjiretire harumwa ye mouvance inu. Eza kantsi yapvo zo parti nkatsa. Tuna parti Nkuri, parti Mnazi, parti kayao, nde secrétaire bahi kapvatsi mndru adunga yapvo. Mtru amba mande parti ya ridja ya Bako. Ani, bana Bako haungwa ngene ridja yahahe. Nda ya Heche bahi. No parti, ena mndru nda ya Heche bahi. Leo parti zingi ze mouvance leo. Leo yene itsanganyiha ukana ye mouvance présidentielle tsena. Wende waridi wa puha shindo yapvo. Rende lifanya G10. G10 ikayao. Ha? Ngwa ukinyume no mwendo ulo na Ali Mliba Youssouf harumwa ye mouvance présidentielle. Kandza wangalie wandru wao pia wazingiza, emhuu wahe daula, djumwa utso mwa bandrabo, djumwa utso mtsimba magama. Ha? Leo inu, ye mandat ya Mliba ihisa, kapvatsi bila ikayao, kalolo shinda. Ngudjo amba, ye mouvance itsanganyiha, ipveha Azali rais. Ipveha Faruata gouverneur. Ipveha Fazul, ipveha Anis. Ehe, yo mdjuma ya, kudjashinda watsanganye madéputé. Kudjashinda watsanganye mamera. Sha ye mouvance itsambalia. Leo ze parti zinu, zende zidjivuru. Zifanya mna ikunkudjuwa hao tsena. Kutsudjua eza tazawala, kutsudjua eza vura wanu, kutsi à la hauteur yo shinda utsanganye ye mouvance présidentielle, bwana Ali Mliba Youssouf. Ni ustehi yo kwezi. Sha lazima rifanye ze critique ya ukana ye mouvance présidentielle hu échoué harumwa ze dhwamana ikao ndizo warihwazo. Kandza wangalie leo, hezi, ketsu stehi mouvance. Ha ukana mndru ya itrende ya katsunike djirima ya ladhimu. Ha? Leo hezi nge hanyisiwao. Hata mouvance hata utsodjua kwatsudjua. Na haleri wono ze mouvance zapvira pvanu. Wondo ko hantsi sirikali. Wondo ko esa sirikali. Sha ndeke hundru mndru ya itrende ya ulo ne djirima. Shaba kusina ya ilimu, ngauna ilimu ya stahiki. Sha nde djirima ye couverture politique ya ushinda utsanganye baina yahe mouvance, ya utsanganya ne sirikali. Na ne ze parti mbali na mbali zingi ze mouvance. Leo ngapvo G10, leo ngapvo baike mwambe ukana zinu parti ndzima, sha kamndru ndzima ngaliye ngapvo ze kura ikayao, ngani ngizo ndziro ndrondrondro. Sha le suala linu ngaritsondo wakati mwana mali mkubwa, la ushinda ridje rilinanue, na upare mwandzishi jimla wahe mouvance, ika ngwandzo yadje afanye mpango, aludjua rimnikie yadje adjeleze harumwa ze biswara zahahe, na neze djidwa, ukana ngapvo parti zindji zadjivura harumwa mouvance présidentielle. Apvo yenu G10 yadja tungiha, ngapvo ya ukana randzi pvala hata na pvanu hata mouvance yo ketsina statut, hata mouvance ketsina règlement, ketsina tamba ndrongo, sha nde mouvance. Leo Ali Mkubwa ngauna wandru wararu, ngwadjo djambe ka pvanu leo tsi ndjari mwe mouvance. Kutsudje sha utriya hindrini, Isufu tsokana ngauna wandru wararu bahi. Au ngauna mndru mdzima, ngauna mouvance. Ha? Au ambe kautsudja ambe ka mi parti djavu, apvo bahi, apvo ngawe mouvance. Sha kapvatsi structure harumwa mouvance yinu. Ye ba o mwaha 2021, ngori ntsizo ndrongo hindri. Unu mwaha ikayao, ngona enjeux zindji. Ikayao, ngatsonde shwabaha, mwana mali mkubwa wadja, udje shideri na nule suala linu. Useze enjeux zilindwa o 2021. 2020 ikayao, ulo mwaha ikayao Wandzuwani. Wakaulinda, au ngwalinda we turu yahao. Ye ba ngwadjoka à la hauteur ya ushinda wa Paris e 2021 inu. Lo suala ikayao, ngariuzisao, mafanya siasa. 2020 ikayao, eze janibu zilo kinyume na Azali, eka wa échoué 2021, apvo harumwa siasa, ze janibu zinu zontsi pia, ngazondoza ani, ngwadzihwao kisiasa. Eka Azali, hawashindi 2021, 2021 ikayao, emasiwa ngendo atsanganyihe, au emasiwa ngendo atsambaliye. 2021 ikayao, masuala mendji ikayao, lazima rikentsi riyananue. Sha li suala ikao ngariuzisao wakazi, eze enjeux mzionao pvanu 2021, eka hena mndru ngono masuala ya ushinda participer harumwa débat, ngudjo urandzisha harumwa Facebook FM, rimnike mpango yaeleze ze rai zahahe, eze enjeux yazionao usoni mwa 2021, ikayao enjeux zindji ikayao, mndru nguzitanabahi ya ukana, Unu mwaha wendeo warotse Komori, unu mwaha wendeo waheze Komori, wendeo waheze Komori. Ngapvo wandru wadjo amba ukana kapvana uka ndrongo. Unu mwaha ikaya uladhima hena mkomori ya utwaliliye, yaone ukana unu tsi mwaha mwangu, mwaha wa 2021. Unu mwaha ikaya ngwendao waonese maudu yahe ntsi inu. Ukana ngamwonao ngapvo baadhwi ya wandzuwani waonesa ukana ladhima warenge ituri hao. Mwaha ikayao, ngarilindao e procès ya Sambi nge dingozi. Ha? Mwaha ikayao. Ha? Wanu ngwalindao le gashi. Ani ngapvo enjeux zindji. Ulindao. Ulindao enjeux zindji wandru walindao pvanu 2021. Apvo nge ngaridjo humnikane ligne. Hena mndru yadjeleze harumwa omwaha unu, nizo yafikiriyo, nizo yaono maswilaha. Izo yafikiriyo, nizo yaono maswilaha. Izo yeye yaonao ya ukana mwaha unu, ngedjo mkini yazibadili, ngedjo mkini yazimkini, ike kazibadili. Katsi wakati rongowa nayi, ngamdjo tsaha samaha, haukana ndjakusudu ndrongoo nayi, sha zinu zontsi pia, tsi uka mimi ngami adui wahe ntsi inu, ntsuona raisi ya paro dja pvanu, umri ya paro dja pvanu, yamba ukana eka ngami raisi, ngamdjo upvandre zitswa nga, eni yadja pvanu swaba ngwandzo yalekeze. Apvo nge sisi wadjau ridjo handza ntsi inu ibadilihe. Ridjo handza, ike rambe stop, wandru wafa harumwa bahari ya Ndzuwani hwenda Maore rambe stop dingosi. Wana wafa harumwa ze bahari za ze ntsi za Shiarabu wandzo wende hanu Europe rambe stop dingosi. Ridjo handza leo. Wandru ikaya ngwafanyao ntsu ndraru ntsu nne kwadjalamba hindru. Walo harumwa emidji yahatru. Rambe bahi dingosi. Ridjo handza leo ushababi ulo prison leo. Ha? Wahundre mbahazi ka waro haya wahundre mbahazi wadje wafanye. Ridjo handza leo owana wahe ntsi inu, walo pvondze wasoma, wadje harumwa entsi inu, wadje wadjuse entsi yahao. Hauka wakomori wendji, walo pvondze wasoma, walo na ilmu. Ridjo handza wadje harumwa entsi inu. Ngunandzo omwaha udjao unu, uke mwaha wendza baraka. Uke mwaha ikayao, wana wahe ntsi inu, watsanganyihe nge dingosi, wangalie maudu yahe ntsi inu. Kana inde ntsi yahatru. Mimi Mubeidi, yadjo paro djisante à l'aise harumwa ntsi, raha ne ntsi yangu inu ndiyo inu. Ridjo handza wanu wa Komori walo Farantsa, walo Angleterre, walo tsidji, walo harumwa dunia kamili, wadje harumwa ntsi yahao, wadje wangalie ntsi yahao nge dingosi. Wadje wadjuse ntsi inu, ihundre madhwamana waadilifu, tsi nda wanu, madhwamana wafeze mo nusu yahao. Madhwamana ikayao, hena mndru ngwendo mbio, yahupvira ere mwana mshe wahe. Ye utsona koti yapvo bahi, katsina dawa djo ihundra. Na omwaha udjao urambe ka stop, oka mndru nge harumwa nyumba huma pvanu, yarenge billet wende Bushini wende Dar es Salaam. Hata mpaka ndapvo, eka itsoka tsirongowa nayi ngamdjo tsaha samaha. Eka itsoka tsirongowa ndro. Apvo nge, yo ndizo raumbiwa. Mwanama Ali Abdu Mkubwa harumwa cabine technique. Mimi, Ubeidillahi uliyo, wa Mshangama, wa Hathumani, wa Yusufa, wa Fumbamba. Sha mze Budu Kudju haka urongowa hamba urenda nayi kazi yenshi. Djamba ukana arikatsa likatobwa. Kula djaya litsohubwa kosha hadja sisi djo henda. Hata mpaka ndapvo eza hatru na walezi rimwambiani. Eka mwono walo manga na wanu Ngazidja, namwambe salam, ahsantum wa ila lika. Rimtosoni handje mandruvu, na umba Mwenyezi Mungu mtukufu, rona na mpango wa manda yenu, ili uhashirisha usoni mwa wakomori zidjiri harumwa entsi yahao.